Ngasi pvanu ngarionao, ngapvo walo hula watso uona, sha wo walo pvanu ndo waonesao. Apvo mfano wao tsikandza nambe ukaya, monsieur ambassadeur, neze média zilo pvanu zontsi pia, ikao zo urenga zinu rizambao pvanu, reka ne mapicha, reka neze video, wazionesa watso pvanu ili watanabahi izo rifanyao. Baada yapvo, mwono juzi ye DJ ikao yo uka pvanu kawaida, mwananyasi DJ Atu, wanashe wahatru, wamfanyia bambu, hapvo ikao hakahenda harumwa uvumuzi, wamfanyia bambu. Ye mwananyasi wajau, ambassadeur, ngodo yafanya uvumuzi. Na mumreme koti. Wanashe wahatru wajau wafanya. Wanashe wahatru wajau wafanya namna ya humboshelea marahaba, ye jitihadi yahe, ya urenga ze sura ndjema zahao, reka ha mapicha, reka heze video, nane makalima yahao ya hamu na huzuni ya hiundra wentsi yahatru hauzionesa. Apvo nge wafanya uja wamnike le bambu ilo, ngamdjo ratiba pvala wa Komori ndanyi, ne mzamba ukaya madji ya nazi udjiba ho. Apvo nge mrontsi ye madji ya nazi yadjibe oharumwa owazade ikao ndo watayarisha le bambu ilo wamnike lo owazambi wao. Assalamu alaikum wa jamali. Kwisi ndo rongowa, sha leo. Rongowa, ngawe na haki. Kali ndje pvanu ndje rongowa, mana ngasina mwana mma hatru pvanu ridunge nkomba inu ndasi naye, randzi maha, ngaritsaho maha mine ya kamili. Ratasira mtsana nguko pvanu, ra jioni nguko pvanu, harantsi ziaziza iho dahoni, hari hungu pvanu ndasi naye. Hadja pvanu hafilme ze manif zinu, hazitra harumwa ze Facebook, ne ze réseaux sociaux. Halafu leo inu hadja hadjirwa msafara nguroho, rikandza rimpare ridje rimbeshelee marahaba, mana ngaridjuwa uka mwanadamu utsudjuwa mbi yarenda na ndjema ikazidji. No ngaridjuwa ukaya harende ndjema, karina ushinda rimlipve, sha wo mwe ngarizidjuwa. Apvo nge leo inu rika upara mon frère wahatru Ali Ambassadeur, ridje rimlahe, rimfurahishe. Karibuni kwezi, monsieur ambassadeur, mon frère. Ay, ay, ay. Certificat d'honneur. Ça, c'est quoi, ça ? Vous méritez. Vous méritez. Ewa, wana Komori. Vous méritez. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Holiho le surprise nafanyao yo inu. Tsikamba wanu ngamfanyo msafara privé. Idjati hundru nguo officiel. Ça me touche. 4 ans ndo mi na opvanu. Si ufanya misafara Genève, Luxembourg, mahalani pia si uzungulia. Ya profanya hina hamada shinu. Amma leo, ngamtawakali Mungu. Ine Komori, ine ntsi yahatru. Karidjerwa habari ukaya rizilwa ritsende iho. Kapvadjadja taarifa, uka ritsende. Apvo nge, wandru wadingwa mbo kaina mdje na mdje. Wakati rakandza ridje, karidjakana programme. Amma leo ngasina ze programme zahatru. Kawatsi mdru djo shinda riudzi harumwa entsi yahatru ke karende. Amwombo Mwenyezi Mungu mwadjua unu nike Komori na mina. Insha Allah. Apvo nge apvo, haina jumla ya pia, lazima zisa zidja officiel, ya ukaya, le dzina lahangu, ngilo Farantsa, ngalidjo ko masiwani, au mois de juin, fin juin, mdjo ko masiwani, insha Allah Taala. Apvo nge apvo, ngamshukuru wanashe wahangu, hawo wontsi, eze juhudi wanifanya zo zinu, ne surprise wanifanyayo yinu, zinu, tsuka ndjaka uzilinda, tsika uzilinda, amma ika dangu tsika ilinda, opvo wajao. Iyo nde cadeau naka ilinda opvo wajao, sha yinu, yinu yahambwa sous forme. Voilà. Y a pas de souci. Je suis forme, ouais. Mana ba nyona shwango wa ntsi pia. Mlo wanu, uka ngarendao, ngaridjo redjeya salama. Inshallah. Ngaridjo vacances ya 3 mois, ngaridjo redjeya pvanu, redjeya zahatru, kawutsi mdru djo rishangaza, kawutsi mdru djo rimarusa, yo nde ntsi yahatru, ngaridjo ra wingare yapvo, haina za umbwa ngazidjo umbwa, sha ngaridjo harimwa entsi yahatru, ndiri mredjeni pvanu, rifanye makazi yahatru pvanu, parce que ndo hatru. Ngarifanya mwezi 11 pvanu, mwezi mdzima rifanya Komoro. Yapvo huna ngaridjo vacances, sha ndo hatru. Karino djuma ko hatru, apvo ngapvo, ngapvo mshukurioni, mwanamshe wangu Radhia, ndawe ne délégation wanawashe. Nyontsi pia mwadja pvanu, ngapvo mshukurioni, neze juhudi mwanifanya zinu, marahaba mendji, ngari mshukurioni, marahaba mendji. Sina zindji zo ledjeza, sha ndza djo ridje randzi, ngendje nimwambie hindri, izo naziona, mana mitsi mda karamu, sha mi mdru wahamba izo naona, wala kapvatsi mdru djo nishangaza, kapvatsi mwanadamu djo shinda nishangaze, hauka mi tsibalia watwania, tsibalia roho nkuu, hauka ngamwandzo, nendo masiwani, tsizoya madji ya mndro niyele, kadonda rusiku, tsizoya nihundre mwenje, tsizoya nihundre connexion normale, tsizoya nihundre pare, nibale gari langu nizungulie, tsizoya ukaya nendo masiwani, ni wanangu na wabala udja pvanu, wendo vacances, wahundre l'école wandjie, walo hula wandjie, ika ngami mwade, nendo lopitali nindjie, zo nde ze ndrongoo ntsanu, ya ntsongeza lo République, inu maha mitsanu ya kamili, mimi randzi 2016, ndapvo nandisa ze mbwana zinu, ha utsaha ni contre Azali, ukaya ntsu mianga mwili, sha ngamnyo ngweze twabia, ya ribalia, no ndo ramnika zela kile, za Beti Salama, amdjo na mmone, izo anihantsiza, ne kadwa anihantsiza yo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Marahaba. Shukran. Nishia ye hutuba ya pvanda mwana, yahe mwananyasi, Ule rudi. Ambassadeur, ikao hari lalika ukaya mwendo pvontsi dju ngaromba Mungu, ike hatsitilwa harumwa isabu sha ufujari, bi idhinillahi ukaya iyo ndo mahala kao, wahandza wapvire, zingamanyo wandru. Baada yaho, radunga pvadzima ne libamu ikao ndo lanikiwa e mwananyasi. Ngaridjuwa ukaya harumwa ye affaire ya husu wana, ukaya ngiyo mwengoni mwa ezi timbizi.